Мызуры цӕрджыты Транскам сагъӕс рагӕй ӕфтауы. Адӕм фӕндаггон змӕлды фӕтк халынц, йӕ сӕрты разгъор-базгъор кӕнгӕйӕ. Цы дыууӕ тъунелы дзы ис, уыдонӕй хӕдтулгӕтӕ цырынӕй раскъӕрынц. Се хсӕн бирӕ вӕййы уӕзласӕн машинӕтӕ дӕр. Адӕмӕй сӕ размӕ исчи куы фӕуа, уӕд фыдбылыз расайын бирӕ нӕ хъӕуы. Зӕххы бын ацӕуӕн дӕр дзы ис, фӕлӕ йӕм цӕрджытӕ сӕ фылдӕр хӕстӕг нӕ цӕуынц. Адӕмы ӕнӕрхъуыдыдзинад у уый ӕви ӕндӕр исты? Биджелты Бертӕ араст Мызурмӕ дзуапп агурӕг. Комкоммӕ цӕуӕг фӕндӕгтӕ, уӕрӕх магистраль ӕмӕ реактивон хӕдтӕхджыты хуызӕн цӕрдӕг хӕдтулгӕтӕ. Ацы федералон нысанимӕ трассӕ рагӕй ӕфтауы сагъӕсы Мызуры цӕрджыты. Стырӕй, чысылӕй, иууылдӕр йӕ сӕрты згъорынц. Хӕдтулгӕтӕ та сӕ цыд никуы бауромынц, фӕлӕ ууыл адӕмӕй хъуыды дӕр ничи кӕны. Мӕнӕ ацы тъунел фӕстӕ кусын, райсомӕй ардӕм цӕугӕйӕ фӕуынын, сывӕллӕттӕ иууылдӕр ауылты куыд фӕцӕуынц, мӕ фӕстӕмӕ дӕр фӕссихор дӕр иууылдӕр фӕндагыл цӕуынц. Зӕххы бын ахизӕн ӕцӕгӕйдӕр ис, фӕлӕ бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕх быроны бын фӕвӕййы, стӕй дзы фаг рухс дӕр нӕу, цырӕгътӕ кусынц ӕрмӕстдӕр изӕрӕй, уый дӕр бонцухӕй. Мусоры бын нӕ зыны, иу нӕ кӕны, аннӕ нӕ кӕны, кӕсгӕ йӕм нӕ кӕнынц. Ӕмӕ кӕд ис уымӕн гӕнӕн, уӕд мах дӕр ам стӕм, нӕ нӕ дзурӕм. Мӕ кӕд уымӕн исты гӕнӕн и, уӕд ӕрыплан кӕнӕм, мӕнӕ скъоладзаутӕ дӕр нӕ фыдбылыз уой. Зӕххы бын ахизӕн скуыста 2002 азы. Бынӕттон цӕрджытӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ куы бахатыдысты, уӕд ӕй цалцӕг дӕр скодтой, сарӕзтой дзы рухсгӕнӕн системӕ, рахизӕны цы асин ис, уый сӕр дӕр ӕрӕхгӕдтой. Ныр ыл нал уары, фӕлӕ ма зӕххы быны ахизӕны цӕрджытӕ уӕддӕр уынынц аиппытӕ. Раст куы зӕгъӕм, уӕд ӕй не сфӕлдыстадон къорд сыгъдӕгӕй баййӕфта. Фӕлӕ нӕ операторы цӕст асины бын хауӕццӕгты мӕкъуыл уайтагъд ацахста, йӕ фӕстӕ та телекамерӕ дӕр. Поселочы администрацийы нын куыд загътой, афтӕмӕй ацы ранмӕ сӕ бон куыд у, афтӕ кӕсынц. Хистӕртӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ сӕм ис ахӕм курдиат, цӕмӕй дзы боныгон иу лампочкӕ судза. Ӕмӕ иууыл бацархайдзыстӕм, цӕмӕй уыцы куыстытӕ скӕнӕм. Адӕймагы иу бар кодтам, цӕмӕй дзы фснайд цӕуа. Кӕд зӕххы бын ахизӕн иттӕг хорз уавӕры нӕй, уӕддӕр йӕ куыст кӕны. Фӕлӕ адӕм фӕндаггон змӕлды фӕтк ма фехалой, уымӕ нӕ лӕууынц. Сывӕллӕтты фыдбылызӕй бахизыны тыххӕй ныййарджытӕ хъӕппӕрис сӕхимӕ райстой. Мӕ райсомӕй мӕ сихорӕй сывӕллӕттӕ скъоламӕ куы фӕцӕуынц, мӕ скъолайы куы цӕуой, уӕд дзы вӕййы адӕймаг, кӕцы сывӕллӕтты ӕрвиты подземный переходы уылты. Федералон трассӕйыл нӕй светофортӕ ӕрӕвӕрӕн, Фистӕг цӕуджытӕн фӕндӕгтӕ, стӕй хӕдтулгӕтӕ тагъд цӕмӕй ма скъӕрой, уый тыххӕй асфальтӕй арӕзт къуыбыртӕ. Мадӕлтыл, фыдӕлтыл кой ӕвӕрынц. Мах мӕнӕ рагӕй дӕр лӕууӕм, цӕй тыххӕй нӕ скъоладзауты сахуыр кӕнӕм, мӕнӕ переходыл цӕй тыххӕй цӕуой. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ кӕнӕ фаг мадзӕлттӕ арӕзт нӕ цӕуы, кӕнӕ та адӕм фӕндаггон змӕлды ӕгъдау цы у, уый нӕ зонынц. Мах Мызуры цас фестӕм, уыйас цӕрджытӕн сӕ фылдӕр зӕххы бын ахизӕн цыма уынгӕ дӕр нӕ кодтой, Афтӕ та Уолаты фӕндагыл араст сты. Мӕнӕ ацы хидыл ацӕугӕйӕ адӕм бахауынц фӕндаджы бын цы ацӕуӕн и, уырдӕм, ӕмӕ дзы кӕд рӕсугъд у, уӕддӕр къах фӕбырын дӕр зоны. Хистӕртӕ фылдӕр мӕт кӕнынц сывӕллӕтты ӕдасдзинадыл. Уыдон арӕх ӕнӕфӕкастӕй дӕр аззайынц, фыдбылызӕн та бирӕ нӕ хъӕуы. Сывӕллӕттӕ кӕй хауой, уымӕй дӕр тынг тӕссаг у. Уый тыххӕй мӕ уый ам у бырынцъаг, мӕ дзы нӕ ницы хъахъхъӕнгӕ йӕ ничи кӕны. Поселочы администраци архайы фыдбылыз цӕмӕй ма рцӕуа, ууыл. Кӕнынц профилактикон куыст дӕр, фӕлӕ адӕмы фӕндаджы сӕрты куыд ӕмбӕлы, афтӕ хизын сахуыр кӕнын нырма нӕ бантыст. Цы кӕнгӕ у, уый бӕлвырд ничи зоны. Биджелты Бертӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.